Diphu Diocese ICYM ningkan 25 mate Ruptalin asengkan kechok katalon pon along nithom apharman Dongmukak Christ Jyoti Church pathu aklam along mesen me-et pen katalon pon. Jaimek ateng pen kechengsi arni mate Matijong niphai 27 arni ahin ahin pen kevang aparish atum aphan kangthum karni lapen hongjai kangpu anparta karcho asai dengpon. Lasonsi adunthu arni mate Matijong niphai 28 arni Mary arose and went with haste pu athepi Doctor Robinson Teron, Orient Theological College, Shillong pensi than pajirmi ponlo. Lapen Education, Its Fruits and Importance in Building a Progressive Society pu athepi ke-en pon along Florida Teronpi, Headmistress, Holy Child Home Academy pen than pajirmi pon. Anparta kapathu parong ro setame paman ponlo. Lapen kejutsi arni mate Matijong niphai 29 arni Health, Its Importance in Human Life pu athepi Doctor Howard Teron, Hamren Parish pen than pajirmi ponsi penang an alam chethan chemun pado ponsi kekan kelun ajaimek paman pon. Nelitum ICYM Annual Youth Convention pining anke ningkan 25 kechok nelitum palonlo. Labangso kapalon aphan nelitum chesik ajirding piklo, kedamtang aningkan pensi nelitum chesik chedang pensi chu kedamtang Matijong achiklo niphai 27 pen nelitum angchengsi pini arni abangke 29 kejut arni nangkelelo. Laso angbong nelitum penang an kachepate ason do, lamlun kachetham ason do, nelitum kachepate lapuson non, riso ejang si kachetong apot nelitum dak lun kachepate, kekan kachepate, lapen kapathu ason itum ason amung kachepate ason do. Halapu Howraghat mate Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang chetongdunsi riso ejang atum aphan bidi sore lapen kachoro alamthe than pajirmi ponsi ingsamjin pen pachun ponlo. Longri longpat kapachingthur keklem adam along punon. Jutang jubat keklem adam, pachingthur along keklem adam punon. Lahai kadokave along tame ilitum labangso youth pu labangso a-section atum chepatir pipon, labangke non ephrang vangji arni dhorom along punon, jutang along punon, longri longpat along punon, lake kachingthur aphan isi mesen nangtheklo. Lasi pini dak ning arongpiklo, ilitum ke-ongdung Karbi Anglong atok anu pen kevang riso ejang atum aphan theklong pen alanglitum pini dhorom aputhak tame ingthir-et, ning thir-et pen keklem damji aphan abang kachingvai kachethan, labangke khei aphan, longri aphan, ilitum Karbi abang monit labangso aphan abang ta isi thetan ale doponpo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.